Ihi, wakka ɣ-d-yinin s wacu tettwassen tmurt n Leqbayel. Aya Fares. Dagi. Acu d-nniɣ? Neɣ s wacu tettwassen tmurt n Leqbayel? S wacu tettwassen a ccix? Ccemma. Ccemma. Amek? Ccemma. Iwacu kan i tettwassen? Ah, ruḥ ad teqqimeḍ. Atan tenniḍ-iyi-d ḥefḍeɣ ayen i d-tenniḍ. Ad teẓreḍ s wacu tettwassen tmurt n Leqbayel. D ṣṣeḥ, ṣaḍeḥ, ḥeqq ccemma. Acu akken i ɣ-testeqsaḍ a ccix? Ah, tettuḍ. Ah, dɣa keččini, nniɣ-ak s wacu tettwassen tmurt n Leqbayel. S larkul a ccix, s larkul. Ay, susem! Qqim ar lqaɛa. S larkul i tettwassen tmurt n Leqbayel. Acu-t larkul-agi a Ḥu? A wagi d ccɛa n yergazen, mačči d tiyawin. Ah, tenḍel taqerrut a ccix, attan d acu tettwassen. Ah, sani nini. Ah, JSK a ccix. Acu d-iskecmen JSK deg wayen akka lɛebd? Xiḍ akk lliɣ ayen ttaggaden awal seg isuff ɣer JSK. Wallah, waqil ṣṣadiq. Dagi d ṣṣeḥ. Aseqsi wis sin, wa ad aɣ-d-iḥku ciṭṭaḥ ɣef Cacnaq. Acu i d-Cacnaq? Anda ẓer akken irfed afus-im dagi? Kemmel-as. Ah, ɣezlan aṭas. Ɣezlan. Dagi ad teṭṭseḍ, di lakul ad gganeɣ. Akka. Acu, acu? Acu? S wacu tettwassen Lezzayer? S wacu tettwassen tmurt n Leqbayel? D acu d Cacnaq? Kullec ḥwaǧeɣ ad ɣ-tefkeḍ akuntin. Ṭṭef-ik yuɣ yiqiḥ. Yawin acu-agi? Čači laqmam, laq Lezzayer, kullec.